El sol descendía con dureza sobre los campos secos del altiplano, tiñendo la tierra de tonos ocres y sombras largas que parecían cicatrices de antiguas batallas. El aire no se movía, ni una brisa, ni el canto lejano de algún ave. Solo el crujir de la tierra al resquebrajarse recordaba que el mundo aún giraba. En medio de ese paisaje adormecido, una mujer de cabello gris y espalda encorvada permanecía en pie, mirando con los ojos entrecerrados el terreno que había cultivado por más de 40 años. Su nombre era Jacinta. La piel de su rostro, curtida por el sol y los años, estaba surcada por arrugas profundas que hablaban de esfuerzo, de oración y de espera. Apoyaba su bastón sobre una roca mientras observaba las grietas del suelo que alguna vez dio papas, maíz y calabazas. Ahora no quedaba nada. Las últimas semillas que había sembrado fueron tragadas por el polvo sin devolver ni una hoja verde. Era como si la tierra misma hubiera cerrado el corazón. ¿Hasta cuándo, Señor?, susurró con la voz cansada. ¿Hasta cuándo el cielo guardará silencio? Desde la puerta de su humilde casa de adobe, una niña de ojos tristes la observaba en silencio. Era Nila, su nieta. Hacía años que Jacinta criaba sola a la pequeña desde que su hija, madre de Nila, partió con una fiebre que ni las hierbas ni las súplicas lograron curar. El padre nunca volvió. «Abuela, ven adentro. Hace mucho calor», dijo la niña, temerosa de que la anciana se desplomara bajo el peso de tanto sol y tanto dolor. Jacinta no respondió de inmediato. Sabía que si abandonaba el campo, si daba la espalda a la tierra, estaba aceptando su derrota, y ella no había nacido para rendirse. No ahora, no así. «Si no sigo, ¿quién nos va a sostener, hijita?», respondió finalmente con un suspiro. Dentro de la casa apenas quedaban unas cucharadas de harina de quinoa y un poco de agua entibiada con cáscaras de naranja seca. No había pan, no había sal, solo el eco de días mejores. El pueblo, que antes bullía con voces y mercados, ahora era casi un cementerio de puertas cerradas. Las familias se habían marchado buscando agua, buscando futuro. Jacinta no quiso irse. Aquella tierra era su raíz, su promesa, su herencia. Esa noche, cuando la niña se durmió, Jacinta volvió al campo. El cielo oscuro no tenía ni una estrella. Todo era quietud y olvido. Se arrodilló en medio de la sequedad y hundió sus manos entre los surcos polvorientos. «No vengo a pedir riquezas ni comodidades», susurró, con lágrimas cayendo sin resistencia. «Solo te pido una señal, una gota, un brote, algo que me diga que no nos has olvidado». Y aunque su voz se apagó, no era del pueblo, no era un vecino, era alguien diferente. La figura se acercaba con paso lento pero firme. Sus ropas eran oscuras como la noche sin luna, y su silueta parecía flotar más que pisar la tierra. Jacinta sintió como su corazón se aceleraba, no por miedo, sino por una sensación que no sabía describir. Como si aquella presencia trajera consigo algo muy antiguo, muy profundo. «Buenas noches, doña Jacinta», dijo el hombre con voz grave y pausada, como si supiera perfectamente a quién se dirigía. «Qué duro es ver tanta fe puesta en tierra, muerta». La anciana se irguió apenas, sin levantarse del todo. La noche estaba demasiado callada como para confiar en un extraño. «¿Quién es usted?», preguntó con firmeza, sujetando el bastón con ambas manos. El hombre sonrió, pero no era una sonrisa cálida. Sus ojos eran negros como carbón mojado, sin brillo, sin reflejo. No respondió de inmediato. Se limitó a acercarse un poco más, y luego, como si nada, dijo: «Soy alguien que puede darte lo que tanto deseas: lluvia, pan, cosecha, descanso. Sé que estás cansada, sé que ya no puedes más. Mira tus manos».
señaló sus dedos agrietados. Mira tu espalda. Mira a tu nieta durmiendo con hambre. ¿Cuánto más vas a seguir suplicando a un cielo que guarda silencio? Las palabras se clavaban en el corazón de Jacinta con una punzada que dolía porque eran ciertas. Ella lo sabía, él sabía, pero ¿cómo podía saber tanto? ¿Y qué quiere usted a cambio?, preguntó la anciana, sabiendo que toda promesa sin raíz tiene un precio. Nada que no estés dispuesta a dar, respondió el hombre, sacando de su túnica un pergamino viejo y una pluma de tinta. Solo tu firma. En 7 años regresaré por ti, pero hasta entonces vivirás sin escasez, sin dolor, como mereces. Jacinta se quedó inmóvil. Su cuerpo temblaba, pero no por el frío. Era una lucha interior, como si una parte de su alma le suplicara aceptar y otra le recordara que no todo lo que brilla viene del cielo. El hombre extendió el papel frente a ella, con la pluma lista. ¿Y si Dios me responde antes?, preguntó, con voz apenas audible. ¿Y si no lo hace nunca?, replicó él con un susurro que helaba los huesos. ¿Y si el milagro nunca llega, abuela? La tentación era fuerte, demasiado fuerte, pero entonces un soplo, un susurro en el viento, una voz de mujer, la voz de su madre lejana, como una memoria enterrada. Jacinta, hija, no se vende el alma por comida. La fe es el último pan y el primero que Dios bendice. Jacinta abrió los ojos de golpe. Se incorporó con torpeza y empujó el pergamino lejos. «¡No!», gritó con la poca fuerza que le quedaba. «No necesito tratos oscuros. Dios responderá. Él nunca me ha dejado». El rostro del hombre se transformó. Sus facciones se endurecieron. Su voz se volvió fría. «Muy bien. Entonces muere con tu esperanza». Y en un parpadeo desapareció. Como humo que se disuelve en la oscuridad, Jacinta se quedó sola. Jacinta se quedó sola, de pie, temblando, pero más fuerte que nunca. El amanecer llegó sin hacer ruido, apenas con una brisa suave que empujaba las nubes hacia las montañas. Jacinta no había dormido. Su cuerpo estaba exhausto, pero algo en su interior no la dejaba cerrar los ojos. Era una mezcla extraña de cansancio y paz, de miedo vencido y fe renovada. Aún le dolía todo, aún tenía el estómago vacío, pero por dentro algo se había encendido. Se levantó lentamente y caminó hacia el campo. El terreno estaba igual de seco que siempre, con las grietas abiertas como bocas sedientas, pero esta vez, en lugar de caer de rodillas a llorar, clavó el bastón en la tierra con firmeza, como si fuera una bandera, y se quedó allí, parada, mirando el cielo. «Señor», susurró con voz ronca, «me mantuve firme, ahora te toca a ti. Aunque no vea nada, voy a seguir creyendo». Con dificultad tomó el azadón y comenzó a remover la tierra. Cada golpe que daba parecía un eco de su fe. El suelo estaba duro como piedra, pero ella no se detuvo. Día tras día repitió la rutina. Orar, remover la tierra, esperar. Los vecinos la observaban desde lejos. Algunos pasaban en silencio, bajando la mirada con lástima. Otros murmuraban sin disimulo. «Pobre vieja, ya perdió el juicio. Habla sola, remueve tierra muerta. ¿Para qué?». Pero Jacinta no se detenía. Cada vez que la duda intentaba colarse por su mente, se aferraba al recuerdo de aquella noche, a la voz de su madre, al temblor de su alma cuando rechazó el trato oscuro. A veces, su nieta salía a verla desde la puerta de la casa. La miraba en silencio, con la cabecita inclinada y los ojos grandes, llenos de preguntas. Jacinta le sonreía y le decía: «Mañana, hijita, mañana quizás florezca algo». Pero los días pasaban y la tierra seguía igual, hasta que una mañana algo cambió. Jacinta había salido muy temprano. El cielo estaba cubierto de nubes que se movían rápido, como si buscaran algo.
El aire tenía un olor distinto. No era el aroma seco del polvo, sino algo más fresco, más húmedo. Se detuvo justo en el centro del campo y entonces lo vio. Una ramita verde, diminuta, asomaba tímidamente entre las grietas. Era tan frágil que parecía a punto de romperse con el viento, pero estaba ahí. Jacinta parpadeó, se frotó los ojos, se acercó lentamente de rodillas como si se tratara de algo sagrado. «No puede ser», susurró, tocando con cuidado la hojita. «No puede ser». Las lágrimas brotaron, esta vez no por tristeza, sino por gratitud. «Gracias, Señor, gracias». Y en ese momento un trueno retumbó a lo lejos. El cielo se abrió lentamente y las primeras gotas comenzaron a caer sobre su rostro. Jacinta levantó los brazos y cerró los ojos. Llovía. La lluvia caía con una ternura que parecía imposible después de tanto olvido. No era un aguacero violento. Era como si el cielo estuviera llorando despacito, mojando con cuidado cada surco reseco, cada hoja dormida, cada herida del alma. Jacinta se dejó empapar sin moverse. Sentía el agua correrle por la frente, bajar por sus mejillas como una caricia, como si Dios mismo la estuviera abrazando después de tanto silencio. Corrió hacia la casa con una energía que no sabía que aún tenía. Su nieta la vio llegar, empapada, con las manos temblorosas y los ojos brillando como brasas encendidas. La abrazó sin entender. «¡Está lloviendo, hija! ¡Por fin! ¡Está lloviendo!». La niña salió descalza al patio y levantó los brazos. Reía, giraba, se dejaba mojar. Su risa se mezclaba con el sonido de las gotas rebotando sobre el techo de calamina. Jacinta la miraba, y era como ver la esperanza danzando. Los vecinos, uno a uno, empezaron a salir de sus casas. Nadie decía nada al principio, solo miraban al cielo. Algunos se arrodillaron, otros se llevaron las manos al pecho. Habían pasado años sin lluvia, años, y ahora caía como una promesa cumplida. Esa noche, el campo entero olía a vida, a tierra, mojada, a perdón. Jacinta durmió como no lo hacía desde hacía meses. Su cuerpo dolía, sí, pero su alma descansaba. Al amanecer, aún con los primeros rayos del sol filtrándose por las rendijas de la ventana, se levantó y fue al campo. Lo que vio la dejó sin aliento. Donde antes solo había polvo y muerte, ahora la tierra se veía oscura, húmeda, fértil. Las semillas que había enterrado sin esperanza habían despertado. Brotes verdes asomaban por todas partes, como si la vida hubiera estado esperando solo una señal para regresar. La anciana cayó de rodillas otra vez. «Tú lo hiciste, Señor. Tú nunca te fuiste». Con sus propias manos arrancó las primeras hierbas malas, limpió los surcos, volvió a sembrar. Cada movimiento era una oración. Cada gota de sudor era una ofrenda. Los días pasaron y el campo empezó a vestirse de verde. Las hojas crecían, las flores asomaban y la gente del pueblo empezó a hablar. La tierra de Jacinta reverdeció. ¿Cómo lo logró? Ella nunca dejó de orar, decía una vecina. Ella no se vendió por desesperación. Y entonces ocurrió algo más. Una mujer joven del pueblo, con 2 niños delgados de la mano, tocó la puerta de la casa de Jacinta. «Doña Jacinta, ¿tendría un poco de maíz para mis hijos?». La anciana la miró con ternura, sin decir nada. Abrió su pequeño costal y le entregó todo lo que tenía. «Dios me dio a mí para que yo dé a otros». Y así comenzó algo nuevo. La anciana, que antes era vista como loca o perdida, ahora era buscada por todos, no solo por el alimento que brotaba en su campo, sino por la fe que brotaba de su voz. Porque en ese lugar donde parecía que todo estaba perdido, Jacinta había sembrado la semilla más poderosa de todas, la fe que resiste, la que no se vende, la que espera.
Los días se llenaron de pasos suaves entrando al campo de Jacinta. Gente del pueblo, antes incrédula, ahora caminaba en silencio por los senderos de barro fresco que llevaban hasta su humilde parcela. Algunos pedían un poco de maíz, otros simplemente se sentaban a escucharla, porque ya no era solo su cosecha lo que buscaban, sino la certeza que salía de su boca, la paz que rodeaba su casa como un perfume invisible. Jacinta no hablaba de milagros con grandes palabras, decía cosas simples. Dios no se fue, solo esperaba ver si uno seguía creyendo aun cuando el cielo parecía cerrado. Un día, al amanecer, vio llegar a la misma vecina que se burló de ella semanas atrás. Venía con la cabeza baja, su niño enfermo en brazos y lágrimas corriéndole por la cara seca de tanto orgullo. «Perdóneme, Jacinta», dijo con voz entrecortada. «Yo no creí, yo me reí, pero ahora no sé a quién acudir». Jacinta la tomó de las manos, su corazón no guardaba rencor. La hizo pasar, le sirvió un poco de sopa caliente y la dejó sentarse junto al fogón. Luego se arrodilló con ella a orar. Esa noche el niño durmió sin fiebre por primera vez en días. Así comenzó un nuevo ciclo. El campo de Jacinta se volvió un refugio, un lugar donde las semillas germinaban y también los corazones. Pero no todo era fácil. La tierra aún era frágil y las pruebas volvían de forma inesperada. Un día, sin aviso, el mismo hombre de la túnica oscura regresó. Esta vez no en sueños, esta vez caminando entre las sombras de los árboles cercanos. «Qué generosa te has vuelto, anciana», le dijo con voz dulce y envenenada. «Pero cuidado, la lluvia no cae dos veces sobre la misma tierra seca». Jacinta se quedó en silencio. No lo miró. Seguía recogiendo el maíz, como si no lo hubiera escuchado. «¿No tienes miedo de que la próxima sequía te tome con las manos vacías?» Entonces ella habló. Su voz era suave, pero firme como la tierra fértil. «Dios no me dio esta cosecha para que la guarde con miedo. Me la dio para compartirla. Y si llega otra sequía, oraré otra vez». El hombre no respondió. Su sonrisa se desdibujó. Dio media vuelta y se alejó entre el polvo. Esa noche, Jacinta encendió una vela y escribió una oración en un papel. «Gracias, Señor, por darme fuerza cuando mi fe temblaba. Si vuelve el hambre, volveré a orar. Si vuelve la sed, volveré a sembrar. Pero jamás volveré a dudar de ti». La colocó junto a su Biblia, cerró los ojos y durmió en paz. Porque la anciana que una vez lloró por no tener nada, ahora entendía que tener fe era tenerlo todo. Los meses siguientes no trajeron grandes tormentas ni nuevas lluvias milagrosas. Y sin embargo, la tierra seguía dando, como si la semilla de fe que Jacinta había sembrado aquel amanecer, cuando aún no tenía nada, hubiera transformado no solo el campo, sino también el clima, la gente, el alma misma del pueblo. El corral, antes vacío, ahora rebosaba de vida. Unos pollitos nacieron bajo las alas de una gallina que llegó sola una mañana, cruzando la cerca como si supiera el camino. Una cabra parió mellizos en medio del corral, sin que nadie la hubiera llevado hasta allí. Los niños del pueblo venían a jugar con los animales y regresaban a casa con pan, con alegría, con esperanza. Pero lo más sorprendente ocurrió una mañana de sábado, cuando Jacinta abrió la puerta y encontró sobre una manta de paja una canasta con panes, frutas y una nota escrita con letra temblorosa. «Gracias por no cerrar la puerta cuando todos los demás lo hicimos». No había firma, solo el eco de una conciencia que despertaba. Desde entonces, las ofrendas anónimas comenzaron a aparecer cada tanto. Una bolsita de semillas, un poco de leche fresca o simplemente flores silvestres. Jacinta las recibía con una sonrisa y las
Bendecía en voz baja. No son regalos, decía, son respuestas. Un día, sentada bajo el árbol de molle que daba sombra al campo, Jacinta habló con una niña que venía todos los días a escucharla. «¿Y si la lluvia ya no vuelve, abuelita?», preguntó la pequeña, inquieta. Jacinta le acarició la cabeza. «Entonces haré como las semillas, esperaré bajo tierra, confiando en que volverá». Esa tarde, mientras el sol se ocultaba tras los cerros y el viento traía el aroma tibio del maíz cocido, Jacinta escribió una última carta. No para nadie en particular, solo para dejar constancia. «Yo, Jacinta, anciana sembradora de fe, doy testimonio de que Dios no olvida, que no hay tierra tan seca que no pueda florecer, y que a veces el milagro más grande no es que la lluvia llegue, sino que uno siga esperando, aunque tarde». Guardó el papel entre las páginas de su Biblia, junto a la oración que había escrito meses antes. Esa noche, Jacinta durmió como no lo hacía desde hacía años. No por cansancio, sino por plenitud. Sabía que su vida había valido la pena. Y cuando, al amanecer, el gallo cantó por tercera vez, el pueblo encontró su puerta entreabierta, el pan del día listo en la mesa, y una paz profunda en el aire, Jacinta ya no estaba. Había partido en silencio, como la lluvia, como el susurro del viento, pero lo que dejó atrás no se fue con ella. Su campo seguía vivo, su fe seguía sembrada, y su historia apenas comenzaba a florecer en los corazones de quienes una vez se burlaron, pero que ahora sabían mirar al cielo con esperanza.